Цӕгат Ирыстоны фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц электрон хызӕгты хӕдзарады объекттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты Россети Цӕгат Кавказ-ы бӕрны. Цӕмӕй электрон тыхӕй ифтонгад хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй филиалы специалисттӕ базылдысты 7 километры электрон телтӕм, сӕвӕрдтой 34 цӕджындзы. Уый фӕрцы фыццаджыдӕр хъахъхъӕд цӕуы цӕрджыты ӕдасдзинад. Уымӕй уӕлдай хызӕгтӕм ӕнӕзакъонӕй баиу кӕныны фадат дӕр нӕ уыдзӕн. Энергетиктӕ ма сцалцӕг кодтой 33 трансформаторон дӕлстанцӕйы. Ӕвдайӕн та бӕрӕггонд ӕрцыд сӕ техникон уавӕр. Цӕмӕй хызӕгты хӕрзхъӕд тынгад уа, уый тыххӕй специалисттӕ 17 трансформаторы куыст снывыл кодтой. Уазӕлтты агъоммӕ хъӕугӕ мадзӕлттӕ скӕндзысты сӕйраг куыстуӕтты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз Дзӕуджыхъӕуы энергообъектты цалцӕгӕн компани Россети Цӕгат Кавказ снысан кодта 2 милуан сомӕй фылдӕр.